Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Francisco ng Assisi, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Fernando, Ipanalangin mo kami. Siklod kayo po. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamongan. O kapilan man, Birhen na kalinis-linisan, induning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatulang ka ring maliligalig, balo mo yung kanakong kailangan, yung kanakong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mipnong pakalulu. Inyang pepakit ka king groto ka rin Lourdes, kaya tulameng gewang suging santuario, ibat ka rin payabot mula din kaya kang kasaupan, at dakal na lang masakit at kinayap, karing-karelang panamdaman, kaladwat katawan. Inya lalapit kumip nung kapanaligan, ban adwaning pamamilatan mong indu, o indong kalugod-lugod, panikwanan mo sanang mipagkalob ko kay adwanan, anting kapasalamatan ka ring sawok mo, panikwanan kong makitulad king kekang kabanalan, ban misa na yaldo makapakirage ko king kekang ligaya. Amen. Ipami at sukaban mo misang banyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, kaya tisulip ang tibanwa. Ingka kanan mi, King Aldoldoy, biyam kaya kami, King Aldoy ni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami, mga mo kay Pai Saul, King Tuksuno na ikabus, King Marok. Bapo Mariamit mo kay grasya ang ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babayat mo niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Ingin manatili kay kayo. At kekan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuwing ipating anak ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine, umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life